Cabane. Caban. Cabane. Caban. Cabane, Cabine. caban, cabine, ma cabane, mon caban. Ventre, enveloppe, Enveloppe protectrice contre vents et marées. Cabane perchée. Qui dit perché dit un peu. Pareil. Parti. Ailleurs. Là-haut. Un peu plus pur. Plus fou. Un peu plus fou. Dans un monde étrange. Dans un monde plus frais. Plus émouvant. Dans un monde Dans un monde, ouais. Dans un monde plus fou, plus pur, plus frais, plus étonnant, Dans un monde un peu plus... plus tout. Envolé. Perché avec les oiseaux qui n'en ont cure de nous, qui ont leur nid fait de bribes, d'un peu tout, d'échantillons de nous et du reste, du grand reste de la nature. Gamin, aux genoux couronnés, cailloutés. C'est ma cabane, cowboy, qu'il dit, planté droit dans ses pompes en m'interdisant l'entrée d'une cabane qui laisse passer le jour par tous les pores de son petit bois ramassé. Ouais, cowboy, mais moi je suis un Indien. C'est ton monde peut-être, mais c'est aussi le mien. C'était même le mien avant, d'abord. Allez, dégage, Castor Junior va faire ta loi ailleurs. Ici, c'est mon tipi, tu vois. Ma mère a vécu là, et la sienne avant, et la sienne encore avant. C'est pourtant pas su à comprendre, man. Il recrée un ventre. Et le cow-boy ailleurs va se refaire un monde meilleur avec 3 branches et 2 rondins. Un endroit tout petit pour mieux devenir grand. Il ne sait pas, mais c'est ça qu'il cherchera jusqu'à la fin. La cabane de chair dont il a poussé, dont il a franchi le seuil une fois pour toutes. Dont il a cru faire le deuil. Cherchant le monde, la nouveauté du monde, le vent du dehors. Et là, maintenant, le cow-boy n'a de cesse de remonter les murs à sa mesure, une tanière fondue dans le grand ventre de la forêt, de la nature, oxygène et liquide, touffue et palpitante. Sur le seuil du tipi fume le calumet de la paix, une tige de tchoupa-tchoup. des ronds montent en l'air, des signaux vers les nids des oiseaux. À toi l'Indien. Lâche les mocassins, chausse les skis. En randonnion, pingouin au tire-fesse, dans le télécabine, il fait le kek. Kek pour faire marrer les potes. Il secoue l'œuf. Secoue l'œuf, secoue et plaf, tomber l'œuf, casser l'œuf. Tomber l'œuf. Cassé. Le petit bois est mort. Sur le trottoir du boulevard, en cabine taguée qui pue le chien mouillé, il attend un appel qui viendra jamais. Et non, il n'a pas de portable, il l'a perdu. Il y a longtemps qu'il n'a plus de forfait, bouffé tout cru par la société. Il attend un appel. Elle appellera pas, qui viendra. Il n'existe pour personne, jamais. Plus d'abonnés au numéro que vous avez demandé. Il n'a pas de portable. Il n'existe pour personne. Il l'a perdu. Plus d'abonnés au numéro que vous avez demandé. Il y a longtemps qu'il n'a plus de forfait, bouffé tout cru par la société. Dans les chewing-gums crachés et les coulures glauques et les cramures de clopes, il s'affale et chiale. Mais des cabines non plus, il n'en reste plus. Nulle part où s'abriter, trouver une lumière, même blafarde. Des numéros de téléphone gravés au couteau. L'un seul. Et les autres passent sans voir, sans s'émouvoir. Alors il rêve de cabanes de bergers, de royaumes de quelques mètres carrés, que rien ne traverse du vent des hommes. Il rêve de pensées qui divaguent, de sagesse née du rien choisi, des ronds de pensées qui montent vers les oiseaux endormis au chaud de leur nid.
Il glisse. Sommeil. Sommeil. Glisse. Définitivement. Dans un monde plus humain, plus généreux, plus bienveillant, plus à l'écoute. Un monde moins moche. Dans un monde Il rêve moche. d'une montagne. Il rêve du soleil, de la chaleur sur sa peau. Il rêve d'un roi. Cabane. Ma cabane. Il rêve toujours de la cabane. La cabane revient, dans son rêve. Elle est là. La cabane de chêne. Envolée.